bula vinaka, ni yadra vinaka ena dua tale na siga ni noda veiqaravi. Au kila ni nona vinaka na Kalou kei na nona veitaqomaki, koya e rawa tale kina ni da veirogoci ena vatavata ni veiqaravi oqo. Da vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou. Au vinakata tale i ke meu tu i ke meu kidavaki kemuni yadudua na dau vakarorogo tiko mai ena noda vatavata ni veiqaravi oqo. Vuqa na gauna eda dau veirogoci tiko, ia na Kalou levu oqo o koya ena vukei keda tiko baleta ni tiko na nona loloma vei iko vata kei au, o koya e vakatara tiko kina me da rogoci koya tiko, vakasaqarai koya tiko me yacova na gauna ena lesu tale mai kina. Vukei keda tale ena dua tale na siga oqo. Ni bula vinaka. Kemudou mai Viani, dou kalougata, dou bula vinaka. Kemudou mai Nagigi, ni kalougata, ni bula vinaka. Nause, vei kemudou na veitacini mai Nause, tavale Mosi, dou bula vinaka ena mataka nikua. Vei kemudou mai Buca, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Vukei keda tiko na Kalou levu oqo. Baleta na dredre eda sa na sotava tiko oqo sa na sega ni na rawarawa. Sa na qai dredre cake tiko ga vata o Jisu. Sa vinakata o koya vakadredretaka na veika taucoko me rawa ni da rai vua, o koya na raica ga mai kina na vakacegu. O koya na vakacegu, sa vakacegu na lomamu, na vakacegu na ka taucoko. Era na vakacegu era tiko ena yasamu, vakacegu taucoko. Vukei keda tiko na Kalou. Kidavaki kemuni tiko kina ena siga nikua, sa vakayaga na kena levu. Sega tale ni guilecavi iratou na lewe tolu vakalou, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, kei ira na agilosi era veitaqomaki tiko vei keda, sa vakayaga na kena levu. Vinaka, sa na dua na noda masu ena siga nikua. Turaga, vakarau tale me keimami na veitalanoa me baleti kemuni. Sureta na nomuni kaukauwa tabu na Dauniveivakacegui, me rawa Turaga ni keimami dolava na lomai keimami ena siga nikua, mo ni vosa mai vei keimami. Vukei au na nomuni tamata malumalumu, bokoca na neimami ivalavala ca, Jisu na iVakabula. Au na vinakata meu na vakananumi keda tale ena itukutuku sa oti. Na itukutuku sa oti au vakananumi keda tale tiko kina ena ulutaga oya. Sa yaga li na ligana qaqa oya, na nona mai mate ena kauveilatai? Sa yaga? Kevaka e sega ni yaga, io, e dua tiko na leqa. Ke se bera ni veisau na bula, e dua tiko na leqa. Au kainaka tiko ena itukutuku sa oti, na mate nei Jisu ena kauveilatai e mai vakaotia na qaqa oya ni sa mai tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Kevaka e sega na Yalo Tabu a mai yalataka o Jisu vei Karisito, vei iratou na tisaipeli, sega ni na yaga na mate nei Jisu ena kauveilatai. Sega ni rawa ni veisau na bula oqo, baleta ni bula oqo eda tamata ivalavala ca malumalumu. Eda na caka malumalumu, eda na malumalumu tu ga. Eda na caka ca tu ga, caka ca tu ga, baleta ni da tamata. Vakavo ga ke sa veiliutaki na Yalo Tabu, veiliutaki ena noda bula. Rogoca na ka e kaya na Aisea ena wase 39 ena tikina e 13. Rogoca na ka e kaya na Aisea, wase 19 ena tikina e 13. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, ni ra sa toro voleka vei au ko ira na tamata oqo ena gusudra, a ra sa vakarokorokotaki au ena tebe ni gusudra, ia na yalodra sa vakayawataka vei au, kei na nodra rerevaki au sa vunau ga era sa vulica wale ga mai vei ira na tamata. Kemuni wekaqu lomani, au na sega ni vinakata mo na dusia e dua na matalotu. Vei au e kaya na iVola Tabu ni o ira na tamata era sa tu ena gauna nikua, sa levu ga na noda vakacaucautaki koya na Kalou ena gusuda, ia na yaloda sa yawa tani mai vei au. O koya na ka e vinakata taudua na Kalou me veisautaka. Baleta ni sa veisau na yalo, e veisau na ka taucoko. Sa veisau na yalo, e veisau na vanua e lako kina na liga, e veisau na rai ni mata, e veisau sara mada ga na vakasama, e veisau na vanua ena lako kina na yalo, na yava. Ni sa veisau na yalo ni tamata. Kemuni wekaqu lomani, sa lai liu tiko na noda sa vinakata meda vakacaucautaki koya na Kalou ena gusuda. Ia kainaka vei au na iVola Tabu, tukuna vei koya vei ira na Isireli, o ira na Isireli vakayalo oqo sa qai levu cake sara na ka era cakava tiko, duidui ni ka era cakava tiko. O koya oqo sa kaya kina ko Jiova, ni ra sa toro voleka vei au ko ira na tamata oqo ena gusudra, a ra sa vakarokorokotaki au ena tebe ni gusudra, ia na yalodra era sa vakayawataka vei au, kei na nodra rerevaki au sa vunau ga era vulica wale ga mai vei ira na tamata. Kemuni wekaqu lomani, gauna dredre eda sa lakova tiko oqo, sa na sega ni rawa mo na vakararavi vua e dua tale na tamata. Sega ni rawa vua e dua na mataboko me na tubera e dua na mataboko. Ka dredre. Sega ni rawa. Au kerekere, dua na mataboko. Tuberi au mada, kauti au mada i kea, kerekere, tiko rau ena dua na loma ni vale era tiko kina na mataboko. Ka lialia. Ia ni vakararavi tale tiko vua e dua na tamata me na vukei iko, kemuni na veiwekani lomani, o sa na vakataka e dua na mataboko. Vakararavi vua e dua na mataboko. Ka vinaka vei au na iVola Tabu. Rogoca na ka ena tukuna oti, kei na nodra veirerevaki au sa vunau ga, era sa vulica wale ga mai vei ira na tamata. Sa tiko na nona Yalo Tabu na Kalou, kemuni na veiwekani lomani. O koya na Kalou e sega ni tamata, e sega ni yalo wale ga. O koya na Kalou. Eratou a veibuli ga na lewe tolu vakalou, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Eratou Kalou taucoko, kemuni na veiwekani lomani. Ia ni tiko na nona Yalo Tabu, sa waraki iko tiko, wawa tiko, ia cakacaka, masulaki iko ena vutugu o sega ni cavuti rawa. E kainaka. Vakananumi keda tale ena Roma, ena wase 8, na tikina 26. Rogoca na ka e kaya na Roma na wase 8, na tikina 26. Meu na wilika tale. Roma na wase 8, na tikina 26. Ia na Yalo Tabu tale ga sa vukea na noda malumalumu. Vukea sara ga o koya na noda malumalumu. A qai tukuna o koya, ni da sa sega ni kila na ka e kilikili kei keda kerea, a sa masulaki keda na Yalo Tabu ena vutugu e sega ni cavuti rawa. Masulaki keda tu na Yalo Tabu. Me cava? Me da vakatarai koya. Me cava tale? Baleta ni sa vakatarai koya, o koya na tukuna vei iko na ka dina, o koya na tukuna vei iko na ka na yaco ena gauna nikua, mataka, na gauna na yaco mai muri. Mai muri, na gauna cava mai muri? Mai muri na cava? Yabaki 2 mai qo, yabaki 3 mai qo, ena gauna lesu mai kina o Jisu Karisito, ena vakananumi iko tiko kina na Yalo Tabu, ya mai muri. Kemuni na veiwekani lomani, na ibalebale ni vosa mai muri. Lesu mai o Jisu ni mo drau sa raici matavasu kei Jisu Karisito. Gauna cava? Me yacova na gauna mai muri. Ena veivuke tiko na Yalo Tabu, na tuberi iko tiko. A cava mo vakararavi tiko kina vua e dua na tamata? Masulaki koya na Yalo Tabu me veiliutaki ena nomu bula, me rawa vei iko mo na kakua ni na kuiraki wale tu ga ena ca sa lako tu e vuravura ena gauna nikua. Kemuni na veiwekani lomani, o Setani sa tekivu bula mai o Setani, qai da mai bula na tamata. Sa oti oqo voleka ni 6000 na yabaki na nona bula tu o Setani ena vuravura oqo. E veisautaki koya tu ga, veisautaki koya tu ga. Eda mate na tamata, o koya eda veivakaisini tu. Eda mate na tamata, eda vakaisini ira tale tu na tamata. Kemuni na veiwekani lomani, o Setani sa bula vinaka tu ga, sa cakava tu ga na nona cakacaka ni veivakaisini, sa na qai levu cake na nona veivakaisini ni sa raica o koya sa voleka mai o Jisu ena mata ni katuba. Qarauni iko. Sa qai kainaka o koya ena tikina ka tarava, ena tikina 14: O koya oqo, raica, kau sa ia mada e dua na cakacaka veivakurabui vei ira na tamata oqo, ia e dua na cakacaka vakurabui vakaidina sara, ia ena yali na nodra vuku na nodra tamata vuku, ka na tabonaki na nodra yalomatua ena yalomatua. Kemuni na veiwekani lomani, kakua ni vakararavi ena nomu vuku, kakua ni vakararavi ena nomu yalomatua. Kerei koya na Yalo Tabu ni Kalou me rawa ni vukei iko, vukei au, me rawa ni daru cakava tiko na ka e dodonu ena mata ni Kalou. Baleta ni o koya ga e kila na ka dodonu. Ni o koya ga e tiko mai lomalagi. Ni o koya ga e sa cakava na ka taucoko. Ni o koya ga e rawa ni vukei iko tale mo rawa ni kila na ka dodonu. Ena rawa tale ni vukei iko tale mo rawa ni caka dodonu tiko ena veisiga. Qori na nona itavi. Masulaki iko, vukei iko, a cava tale mo vakararavi tu kina ena nomu kaukauwa vakatamata. Ena tikina 15: Ulei ko ira sa segata matua me ra vunia tani vei Jiova na nodra bose, a ra sa ia na nodra cakacaka butobuto, a ra sa kaya, ko cei sa raici keitou, ia ko cei sa kilai keitou? Kemuni na veiwekani lomani, sega ni dua na ka e vunitaki ena mata ni Kalou. Kevaka o nanuma tiko ni vunitaki e dua na ka ena mata ni Kalou, e kila tu vakavinaka na Kalou na ka taucoko. Ka o cakava nikua, ka o na cakava ni mataka, nomu vakanananu, e kila na Kalou, baleta ni o koya e cakacaka ena lomamu. E kila o koya na lomamu. Kemuni na veiwekani lomani, rogoci au tiko mai. Vakasaqara na nona Yalo Tabu na Kalou ni se tiko rawa. Vakatawai iko ena nona Yalo Tabu na Kalou ni se tiko rawa. Baleta ena gauna sa na yalo kina na nona Yalo Tabu na Kalou, sa na sega tale ni qai dua na ka eda rawa ni cakava rawa. Kemuni na veiwekani lomani, au raica lesu na bula a mai bulataka na Turaga oqo o Jisu Karisito ena vuravura oqo. Raica mada na Marika, na nodrau sega ni vinakata me rau veitawasei vata kei Tamana. Nona vinakata o koya me tu raviti Tamana tu ga ena veigauna taucoko, me vakararavi tu vei Tamana. Oqo e dua na Kalou o Jisu Karisito, mai bula vakatamata. Sa mai vakaraitaka o koya na bula mo bulataka, mo bulataka, me daru vakararavi tiko vua na Kalou ena veigauna taucoko. Vakararavi ena nona Yalo Tabu ni Kalou. Ke sa vakararavi o Jisu Karisito vei Tamana, a cava da sega ni vakararavi kina vua na Yalo Tabu ni Kalou ena veisiga kece sara? Masuti koya. Turaga, au sureta na nomuni Yalo Tabu, na Kalou levu, me veiliutaki ena noqu bula. Sa rauta. A cava tale o tukuna tiko vua? A cava tale? E kila taucoko tu o koya na ka e vinaka, e ganiti iko, e ganiti au. E kila taucoko tu o koya na veisiga ni mataka. Ke sa kila o koya na veisiga ni mataka, na veisiga ni yabaki mai qo, na macawa mai qo, a cava o tukuna tiko kina vei iko na veika taucoko tale? Kemuni na veiwekani lomani, sureti koya ga. Turaga, sureta na nomuni Yalo Tabu, veiliutaki ena noqu bula. Sa rauta. Marika, na wase 15. Rogoca mada e dua na itukutuku oqo au na tukuna ena mataka nikua. Marika na wase 15, ena tikina e 34, kaya toka kina vaqo: Ia na ikaciwa ni aua sa kaci ko Jisu ena domo levu, ka kaya, Ilai, Ilai, lama sapakicinai? Ena kena ibalebale, Noqu Kalou, noqu Kalou, ko sa biuti au ena vuku ni cava? Kemuni na veiwekani lomani, nona bula tu o Jisu ena vuravura oqo, sega vakadua ni rau veibiu kei na Kalou levu na Tamana. Sega vakadua ni rau veibiu kei na Kalou levu na Tamana. Sega ni rau veibiu vakacava? Kemuni na veiwekani lomani, e sega ni tiko na Kalou ena vuravura oqo? Kalou Tamana. E tiko o koya ena vuravura oqo na Kalou na Tamana? Sega. Ia baleta oya na nona sa papitaisotaki o koya ena Yalo Tabu. Na nona sa papitaisotaki oti kina o koya ena wai, sa qai lako mai e dua na ruve, roya tabana. Sa qai mai kaya, oqo na noqu gone ni toko, au sa dau vinakata vakalevu. Kemuni na veiwekani lomani, papitaisotaki mai kea, rau tu vata na koya vata kei na Yalo Tabu. Sa tiko ena loma i Jisu Karisito, vukei koya tiko me qaqa. Ia ni sa tiko oya, tiko vata kei Tamana. Baleta ni ratou veikilai ga na lewe tolu mai lomalagi. Ke sa tiko Jisu Karisito, tiko na Tamana, tiko tale ga na nona Yalo Tabu. Qo e qai kaya kina o koya, Ilai, Ilai, lama sapakicinai? Ko noqu Kalou, noqu Kalou, ko sa biuti au ena vuku ni cava? Sa qai kila o koya ni sa tawase tani mai vua na Kalou na nona sa vinakati me mai mate o koya ena vukumu kei na vukuqu, me rawa ni vakabulai iko, vakabulai au. Ena ligana qaqa oya, ena yaga wale ga, ena ka taucoko wale ga, kevaka eda sa vakatara na Yalo Tabu veiliutaki ena noda bula. Kevaka sa cakava o Jisu Karisito, a cava eda sega ni cakava kina o keda? Tamata tabu yani. Eda ivalavala ca. Ena gauna lekaleka ya, sa qai vakila o koya na bibi ni tamata veibiu kei koya na Kalou levu mai lomalagi. Ia vakacava? Ena vukei iko tiko, ya na vuna e vinakati kina, kemuni na veiwekani lomani, meda vakasaqara tiko na nona Yalo Tabu. Masuta na nona Yalo Tabu na Kalou me rawa ni veivuke ena nomu bula, ena noqu bula. Kemuni na veiwekani lomani, sa oti, sa voleka qo, sa voleka ni sa rauta qo e 1991 na yabaki, karua na yabaki sa mai tiko na Yalo Tabu ena vuravura oqo. 1992 na yabaki sa mai tiko na Yalo Tabu oqo ena vuravura oqo. Ia cava eda sa cakava tiko? Jisu na balavu ni gauna mai tiko na vuravura oqo, 33 wale ga na yabaki, mate, vakaraitaka o koya na loloma ni Karisito mai lomalagi, vakayago, mate ena kauveilatai. Ia na Yalo Tabu sa tiko oqo ena vuravura oqo, sa 1992 na yabaki sa mai tiko o koya ena vuravura oqo. Veikereitaki rau na yabaki oqo. Yabaki eda sa bula kina oqo, 2025, kei na 33 AD na nona mai bula o Jisu, mai mate ena kauveilatai. Kevaka o veikereitaki rau ya, sa 1992 na yabaki sa mai tiko na Yalo Tabu ena vuravura oqo. Cakacaka tiko na Yalo Tabu. Cakacaka mai na bula nei Joni na Yalo Tabu. Vola rawa o Joni na veika taucoko ena yaco ena gauna e muri oqo, ena gauna sa mai tu kina oqo. O Joni, sa vica vata na udolu na yabaki. 1000 na yabaki sa mate oti o Joni. E cava? Vola tu o koya na veika taucoko, baleta ni Yalo Tabu e kila o koya na veika mai lomalagi, ena vakaraitaka vei keda na veika taucoko meda vakavakarau ki lomalagi. Au na tiko vata kei kemudou me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Qo na nona loloma na Kalou. Vukei iko tiko me rawa vei iko vata kei au, me rawa ni daru qaqa tiko. Kemuni na veiwekani lomani, 2000 na yabaki sa mai luvuci na vuravura. Noa, nona matavuvale. Ratou bula wale ga kina na matavuvale nei Noa. 2000 na yabaki. Oti 2000 na yabaki, mate o Jisu Karisito ena kauveilatai. Vakaraitaki lomalagi na nona loloma me mai mate vakayago o Jisu ena kauveilatai, ena dra ena kauveilatai. Baleta oqo na isau ni valavala ca. Kevaka e sega ni mate o Jisu Karisito, kemuni na veiwekani lomani, e sega ni saumi rawa na noda ivalavala ca. Sau ni valavala ca na mate. Sa mai cakava o Jisu Karisito. Ia cava sa yaga na nona mate? Kemuni na veiwekani lomani, ena yaga na mate oqori kevaka sa vakatara na Yalo Tabu ni Kalou me rawa ni veivuke ena nomu bula kei na noqu bula. Eratou na veibuli vou tale na Kalou levu mai lomalagi, Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu, ka na rawa vei iko vata kei au me daru na rawati lomalagi kina. Kevaka e sega ni da na rawata na nona Yalo Tabu na Kalou, ni da na vakatabuya na nona Yalo Tabu na Kalou, ni da na dregati na nona Yalo Tabu na Kalou, sega ni rawa, sega ni yaga na mate nei Jisu Karisito ena kauveilatai. Sega ni yaga. E vakayago tu ga na noda veiqaravi, ka ni gusu tu ga na noda veiqaravi. Na cava? Na yalodra sa yawa tani mai vei au. Veivakaisini sa lako tiko ga. Sa cava tu na bula oqo? Sa na qai levu tiko ga mai, levu tiko ga mai na veivakaisini. Sa na qai levu tiko ga mai na ka era tukuna mai na tamata. Tamata veivakaisini, sa na qai levu ga mai. Sa sega la ni veivakaisini tiko na tamata, sa veivakaisini sara tu ga na loma ni lotu, ena loma ni vanua eda tiko kina. Baleta oqo na vanua e cakacaka kina na Kalou, ni oqo na vanua e cakacaka vakalevu kina na tevoro. Kemuni na veiwekani lomani, vukei iko tiko, vukei au me ra dau qaqa tiko. Kakua ni yalolailai. Na Kalou e tukuna o koya, au na tiko vata kei kemudou me yacova na ivakataotioti. Ena vukei iko tiko, vukei au tiko. Kemuni na veiwekani lomani, vakatara na nona Yalo Tabu veiliutaki ena nomu bula. Baleta ni o koya ga oqo na Kalou levu sa tiko oqo. Kevaka lesu tale o Jisu Karisito i lomalagi, ena lesu tale ga na Kalou oqo, na Yalo Tabu i lomalagi. Ni sa cava na bula ni vuravura oqo. Sega ni rawa vua na Yalo Tabu me na raica tu, me na vakacacani vuravura, ena vuna ena lesu tale kina i lomalagi. Ia sa na tiko ga ena lomadra na tamata era vakatara me cakacaka na Yalo Tabu ena nodra bula. Dregati tiko na Yalo Tabu baleta me ra taqomaki tiko ena gauna dredre eda sa vavaca tu. Kemuni na veiwekani lomani, dua na italanoa au sa qai rogoca ga mai qo i tuba. Au noqu lako mai, keitou veitalanoa tiko ga na katakata ni bula ni draki sa yaco tu qo. Veiwekani lomani, katakata oqo ena toso cake tu ga, toso cake tu ga, ena sega vakadua ni na vinaka. Qai kainaka e dua na turaga, vakacava mada o koya na kama e yaco tu mai Los Angeles. Au rogoca ni qai dua na vale ya e sega ni kama. E tukuni ni bula vinaka tu ga na veika taucoko e tu ena yasa ni vale ya, sega vakadua ni yacova yani na buka. Qai kainaki ni o koya lotu vaKarisito. Kemuni na veiwekani lomani, eda na taqomaki, sa tiko na Yalo Tabu veiliutaki ena noda bula. Sega ni na taqomaki tu vakalialia na tamata. Na Kalou e taqomaki koya ga vakataki koya. Sa tiko na Yalo Tabu ena noda bula. Ena vuna e vinakati kina meda vakasaqara na nona Yalo Tabu. Baleta sa dredre mai na bula. Sa na yaco mai na veika sa yaco tu vuravura na gauna nikua, na waluvu, yaco mai na veika taucoko vaqo, na cagilaba sa lako mai, kemuni na veiwekani lomani. Na lako mai na katakata, na lako mai na uneune, na lako taucoko mai na veika taucoko oqo, na lako mai kacabote mai na vei volcano era tu ena vuravura oqo. O cei na rawa vua me na taqomaka e dua na tamata? Sega ni rawa vei koya e vakavulici iko tiko oqori me na mai taqomaki iko. Koya mada ga e vakasaqara na nona bula. Kemuni na veiwekani lomani, oqo ena rawata ga na Kalou na Yalo Tabu ni sa veiliutaki. Baleta o ira na veika era vakacaca tu oqo ka buli taucoko, roma na veiwekani lomani. Na buka e ka buli. Na cagi e ka buli. Na wai e ka buli. Ia era na vakacacana ga na ka buli, o koya e sega ni tiko vata kei ira na Kalou. Na tamata sa tiko vata kei koya na Kalou, sega ni rawa vakadua ni vakacacana, baleta ni o koya a buli ira sa tiko oqo ena lomadra. Veiliutaki tu ena lomadra. Sega ni dua na ka era na rawata. Kemuni na veiwekani lomani, vukei iko tiko, vukei au. Rogoca mada na Maciu na wase 24 na tikina 36. Maciu na wase 24 ena tikina 36. E kaya kina vaqo na Maciu wase 24 ena tikina 36. Ia ena siga ko ya kei na tiki ni siga ko ya, ena sega ni dua e kila, o ira na agilosi mai lomalagi era na sega ni kila, se ko koya na Luvena, ko koya duadua ga na Tamaqu. Ia me vaka na siga i Noa, ena vaka tale ga kina na nona lako mai na Luve ni tamata. Kemuni na veiwekani lomani, siga i Noa, era wele tu ga. Siga i Noa, lako mai na manumanu mai na veivanua e vuravura, era lako mai, era curu ena waqa, era wele tu ga, sa yali na yalomatua. Sa yali na vuku, me vaka e tukuna tiko o Aisea. Kemuni na veiwekani lomani, sega ni rawa. Ke tiko na nona Yalo Tabu, rau cakacaka vata na Kalou levu oqo kei na nona Yalo Tabu. Rau duavata. Dou na duavata. Ni dou cakacaka vata tiko, kemuni na veiwekani lomani, vakananumi au tale na itukutuku oqo me baleta Na lewe walu ratou a bula ena gauna i Noa. O ratou tiko ga na lewe walu ya, ratou sa mate tiko ga qo. Lesu mai na Turaga, de na lewe walu tale ena vakabulai. O ratou ga na lewe walu, o ratou sa mate tiko ga qo, o ratou sega ni dua sa lako i lomalagi. De ratou na tu cake tale na lewe walu ya, o ratou ga na lewe walu ya sa raici vei iratou. Eratou vakararavi vua na Kalou, e tiko na lomadratou na Yalo Tabu, sega ni veileti tiko na Yalo Tabu ena nodratou bula. De ratou tale ga ya, o ratou wale ga ya, ratou na tu cake me ratou tavaki Jisu. E kainaka vei au na iVola Tabu, 144,000 era na tavaki koya na Kalou. Era na seretaka na sere mai lomalagi, baleta ni ra waraki koya na Kalou mai lomalagi. Tovolea mo wili vata kei ira na 144,000 oqo. Sa tiko na Yalo Tabu, veiliutaki tiko ena nomu bula. Vukei iko tiko, vukei au. Se mani vakacava tu na dredre ni bula eda cakava tu, e caka tu ena vuravura oqo. Ko na daunivakacegui oqo ena tiko vata kei iko, ena vukei iko tiko, o na vakacegu tiko. Sega ni dua na dredre o na lako curuma. Qaqa tiko ena veigauna taucoko. Vukei keda tiko meda rawa ni qaqa ena veigauna taucoko. Kakua ni da vakacakava tiko na veika meda wele tu ga kina me yacova na nona lesu mai o Jisu. Joni na wase 4 na tikina 24. A Yalo na Kalou, koya sa lotu vua me lotu vakayalo ka vakaidina. Yalo Tabu. Yalo Tabu. Solia vei iko na kaukauwa, solia vei iko na kaukauwa. E wawa tu na Yalo Tabu, tukituki tu, waraki iko, baleta ni via cakava e dua na ka, vakavoui iko mo rawa ni tovo vata kei lomalagi. Vakalougatataki keda na Kalou ena siga nikua. Vukei keda tiko meda qaqa, masuta tiko na nona Yalo Tabu. Kalou, sega tale ni yalo wale ga. Dua na noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ena siga nikua. Vukei keimami, keimami vakila na bibi ni nomuni Yalo Tabu, ko na Kalou levu, me rawa, Turaga, ni keimami gadreva me rawa ni cakacaka yaco ena neimami bula ka veisokolataka na bula oqo vakarau ki na nomuni lesu tale mai, Jisu na iVakabula.